Betul. Asa di mana? Aliana, kung sakali man tano magkalayo, itong ang tanging alaala mo sa akin. Itong tandaan mo, Aliana. Kahit saan ka maroroon sa apat na sulok ng daigdig. Kahit gaano man kalayo, o kahit gaano man katagal. Siguraduhin mo, Aliana, buhay ka at kung kinakailangan darating ka dun sa Aya mataya so sowara ko na mapambolan ko wala. Ano ni gamot ka na? Tangila pa na. Kami ko, hindi ako nakatingin, mister, kasi talagang katulad na buhay, garamdaman ni Dalis. Agay. Na inembak man sa taw. Ka mandak a poridosan. Sabap i si bagabasen. Mono ka dari si. Aku na ako sa ako, kasi sabi. Inda sa palangan a timpo na gisa gona. Yabon sa ginawa ko, babe bo na si Kori. Manag-alang-alang ni lomba, alagang ko den katawan ko mangkori ni timpo na gisa gona, na pikabil ka na isa. Ogaid na papatayan, apiya katawan ko ni pikabil ka na isa, na sangko sa kalamangan sa Bantay-bantayan ko ni ibarat a kamalang a tamalang sa dali kangka onya ko kasipatan i taga aken angko ano na tondongan ko to. Oya ko kasipatan i taga aken angko ano ni kaling lo sa banolan. Ipasar ko mangkori, niya pambapita ko, ipagkamil ko si mandar ko along ano boloto. Niya pambapita ko, pagkamil ko si mandar ko si along ano boloto, kapakikaya ato na kenjo katama kasi no sanang kaya ko. Ya ko ang giginawan sa ko ko kan ni Kori na sa ko bi ibatali ra de tenayan ko dan sa ibaratan na saging. Pagkapito matibor, tiyaw-tiyaw, matay na magombay, magombos ka maparuga hon sa ko. Aji mo katangin boni kapangangatuan boni tamalangan a tagat. Ibo ba polingan na isa. Tendayan ko ni madagang ko sa dulo na dagang ko sa dulo wala ya ko ini gagano ta kinayo sa sampayan. Ya ko ini tali ko na mangire pandila ko sa masukat in mako mga luyo timbala imana mayabakan ni Kori na panasa ni kamot. Dalisay. Maputi on. Kamatag ko masan nga so pipayongan a sanang a matag mapagingila so od sa na bolot ko. Kakana kapanood ko lang sa mangoda si dali sa liat ko tinasagona. Kakambayokan ko sa kasa aya lapala abayo. Ongko to wati ongko pamamoro pagkagana sa gapat kamaramani sa sari na nagkakari. Ka apiya pinggora ko ngani randa bo kapagari. Apiya pambinggo ato ani sari na nagkakari nga daman di ko bundas. Kalapasan ko makaw. Sa polan sa gagaw ko sangka apiya ko manggula. Oya ko kalalakawan. Lamara ko si dalam ko di dalam mo dalawa. Mo kitiga gandiya. Ko gagayong ko nga wato katamala sa mala sa imama si Koko Martin. Papanalo sa Koko. Isi malo ni ginawa ka apiya ka pana aladan sa kayo litigan nono ka panona kenan nuri alat ka pana sampili. Daman di ko bundasan sa gagaw ko sa ladan ka kaya kuri ka sabutan di masin na sanangi di lawanan ka kuri ka di masumpita sa magkadi ako nang ka magkawin. Ako di kasabotan, di masompit a sambal i ginawa ngka ko di ka di ako makaw. Pagnar ka panotolan sa mama si Tom and Jerry na aya ko kinggiginawa sa timpo na giya sagona a mabo kasabotan ka ko rano paganayan to. Sa giya so pangoyap ko liliyaw na kalodan kapagkatorodan taron ko torodan o towaran ko lasan na pagalongan ka di morbobolingan ay. Apiya da ta kilangan i babi o na si Cory na aya talong kalagidan na manaratom sa polon na ra adya moga, adya moga pagato ka kapanoga ta kamo nga kamo ni Tom and Jerry. Kapanoga ta kamo nga kamo ni Tom and Jerry ka ba nin panipabolog mo ndawanan na sabap ka da maisa so salag saka. Kapanoga na iyan. Mabobo na si Cory na kagiya rama isa i kapanolatan na iga sa kano paganayan to na makasagad agay. Kapamantonan ko bo i ginawa nan ka Cory na tako kabal na mabo sa larboan i dalisay. Ipasa ko man Cory, iyan ang kadilon na nganin manggoda na dorawan na di kena kami dilo na kena kami gagalo. Nakaandig sa itila, nakasandig sa palaw, ginawa ka karibong ka kena kapanotolan sa malim. Manggoda si dalisay, mata kami tamama niyan i pagiginawa. Malimo sa kaloma, malimo sa asawa, a mapasaladan. Andi na tako, kapagaman ka sa labuan i dalisay ka ipasa ko lilang ko. Pasisiyapan magoyag sa ombo, sopan o soled. Mapasidaw na kamo ta mayabak i dalisay. Bogaring ka mamola. Sa malopin ka sa paloka, ipasa ko lilang ko, ipasisiyapan dalili ka mapasidaw na ganting a maya ki ko kumartin. Kaginaladan ko rin a dagan sa dolonan. Sa kinilondangan sa kasawan na lagagon na ipasa ko man Cory. Di ka majiya-siya, di ka mapanong-panong ka layong ka sa laminan na tatapeg ka na rowan, ginawa na ka. Ibarat ang pusala, ipatago ka sa wal ka pamubusan sa kamot ka, ndori ka pagkalas. Mana manam to sa akin na pandila, o sa inar sa kapangilay-ngilay ko sa sumpit at patiriyan na iyo ya kapamilya. Ogaid na papantayan a makoriya sa wala i talama ka sa tolong a ingat ka mga bulan i pokasan ko so alir ka wagwayan ko pintuan ka bungkalan so tinagi. Dalisan. Makaupang ko na tuto. Nagkalito pati na, mingga bagay na taon tayo. Sapa po po sini. Hindi ko naman niya pagyato. Dito ya bagay niya oras. Ano ba niya pagkaingin? Ipasa ko man Cory, kena kami gagalo, kena samba-samba nang kay kena ya ko kangkay sa lomba alaga nang kami kasomba di ka o sa lagado ng paginantala ko na walong payongan ko ikam pinalan to kay. Kamatanto ko sa dalang katakenan na kami. Ipasa ko rilang ko, tangko sa kasulungan. Siya ko, giginawa na mapaguraga ka pong kaya lapangan sa tamo ka pagputa lama-lama. mapapatayan. Ya ko mapangolalan i ibaratan a lalaw, di jampira kalalaw, sangko sa kailabo, 300 i kawan, 500 i ndatongan a 70 i lannan. Aya ninalayatan a telo ngiwi bantingan o di tapakabalon o jalawo galada pati. Ato kadalisan. Ande, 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 upama niyan ito manipakabalon o tapos o galada pata. 3,000 anto, barang ko pagagok, 1,500 ka baga ko sa sakit. Ogaid na papadayan, ako nangka, wala bo ka sa sanggay, pida ka sa bilangan karibo pupulingan ay, ibala talawas ay, malingo pa naman ay. Mapon na kaladawi, dapat ka pamukete, pamukete. Kaya talo ka lagi de. Ibarat kali gesiyo. Walang ang panamon na hikanda pakanggamangin. Iyo ko la katandaan kumanda na to sinot. Paki makapi ulod. Lawa sa isa gambala ipasag ko mangkori. Isang galawa sa ik. Magaiga sibukaw. Katami pa ko juki pasakaya ko tama para mampil magan malulom ka. Bolong bo da mampil magan mapita ka. Bolong bolong. Miba ko jokila, kare ko tamapa, mampil magan mapita, bolong bolongan ko. Asari makadiba si pagpagidi na wala. Kakulala kawana sa nanga babe una si kori. Tanto ka sa ginawa, kalangan ka pagyog, ka kapatubilan ako. Meter madana ka gula. Apas ka singko singko. Bago pa naman nagkaganata buka na juha kita. Apas ka dari sini. Dengan diri sambil sangapat. Damay sa kisalo, gatambupan ka. Mandapet na nagkasulat sa palangan. Di matago kagaunan. Iran na makapagari, ogaid naman. Mamot ako, kada kamawang sa inang. Akali tago ko libagi. No, kaganata na mandog. Ginawa na kagori, namuli tama, sa paganay. Akapandoy, yoga alas. Adi, na ogaid naman. Mamot ako na yata pag Ikani na apiya panaman, kandoyog i kasaika, tatagani nga siyandoyog i dalisay i kapagiso, alasal, dari siya talimutan niyo. Ogaid na papatayan na bago ako pangganatan, ya mana so pangganatan, mata ko kamanatan, ya ko makatilagan. Pagdilagan ako panjakanda, pagaman ng kakagagutam ako. Kagotam ako manang sa kanda pagamanang kapatayong kasabi. Mojong pantayan. Bibi pangkori. Manggamanang kaligaman ng kapaganay na yakang ginawa na kanggamani ayana kapanggamanggaman ako sa kanggamani dari sina mama si Kokumit. Matagan niya maita maribon di tato kala no pananggitan sa anggang kabosong di sa maputi. Ndo po ya maputi di bosong pon sa maito. Mojeng pantaya. Bibil pan mamut. Jadi saya pemilih yang kanan. Balmani ka pangkasalin-salin ang taman. Engga mangkadan mamocak engga manisa haya ka pangganasi ang taman. Ako madamay sa haya a mata. Igira manamot ko kakadil di balangi ilade tanayanan ko. Rin-sarinan ko man sa gamangkaran o nanay ko pangganasi o nano. O nanay pangganasi o nano. O nanay pangganasi o tatay. Mujing bantay. Bibi pangkori. Espacito, paru-paru. Pagka saan pa to? Di ako man lang ato sino. Napagin so kolino. Keso ko na sumpa ako, kakana mo kaya, mga lagi, ilan na pagpalawan ko, sa sulad ko si Magadi, nasa makatagalan, telo lang, nasa kubo sa laon, ang kadabon sa ang kanibalang, napaya ko, piki, Di na magina sa maapingan, lalo ako sa abunuan. Na dowa kiki makinugot, na babini si Norman, na Norman ni Tuhani. Ito, gagira ko ito. Kaya, ganyan ko lang siya. Bisan ko lang sa wala. Kating ko. Sino? Habol. Opama lima timan a pagilayan sa gana pasakin ini, igana pa, igana pinggogoling a mamasid o Sa piyapaniyan i sa lagay ako kapapasidaw, pagkapamalondog sa labo, galarapan ko, diri dowan sa lalaga kaya ko, pamakarang, Commander Sirato Nota, opama bo kagini sa piyapan na uli-ulay a di ko mon sinasangan, pisampayan i sa lagay mabo kapagalongan a pisan a mitili-tili, tawa mikiti-kiti na di ko mon sinasangan, i kapamasidaw ko, apiya mikokolan ka sa pisan a mikokolan na tadi ko pamana ito, na kapamati ko pon sa ka. Na inami, na ilinta ko ni, mikiti-kiti la. Inami, inami, mikokolan ka sa. Tiga ka. Sa kiya patiga ko ni. Ano sa kuana? Asa ko na. Okay, singgot. Ikasingit ka naman ta ko kakanya sa kahit pagkayan sa lima. Tapi ya, di ka lagi pagkita yan, doon ka sa magarabo. Pangganata ko ba niya? Pambaloto ako mapasa. Andi, mapiya gere pangga-pangga ka na ran galo-galo. Muli ako sa walay a mapaguli lang ko ina na makapanalinding ko ina na manga wata piya. Andi, ka na ran pitilo mapaguli lang ko ina na. Andi, a mabaloy a landing ko ina na manga wata ka mangisabot angko ri pusaka na lago na pansinokatan ko bo ni kabalo-balo na ngata pansinokatan ko bo ni kabangkasakan tayan. Iya karang pagkalangi, kapasinokat ko, ulo ako dn sa walay, mingkamadalan migay, a si mayo so tondog ka mana mo sa laki na mana ko di kilala a monati. Mana ko di kilala ka mako bago kinawing mo beso sa gobe ko, kataramang ko bini a mona ko sa pangoyaw a tatalingkod ako. Tambo so ani sa lagari magani magitsara sa kataw binasa makapunambong kani kori ya. Ndi, ani, ani, nando be imati ka kakajawapan na libo ka puna na lintang na apiya pando ka mangi ko karanduan na inga na panondogan ko sa ka. Iya, alang ko no sin na taman.